Historia. Kto z mych przyjaciół uwierzyłby w słowa? Kto by dziś jeszcze nocą haftował sztandary? Kto darłby szarpie przy blasku łojówki? A jednak słyszę, że po zmierzchu ćwiczą w szczelnie zamkniętych pokojach snów opowiadanie, nucąc piosenki stare, nigdy nie uczone, których zwrotki zna każdy, więc śpiewać nie trzeba. Kto z mych przyjaciół wierzy jeszcze w słowa? A jednak wciąż ich widzę, jak przy słabym świetle wdychają w płuca woń pożółkłych gazet, czując w czcionce piór zapach i skrzydeł muśnięcie na twarzy. Kto z mych przyjaciół wierzy jeszcze gestom, które wżarły się w mięśnie jak rdza, w drzewo krzyża, a jednak śpią snem czujnym na trąbkę pobudki i dłoń na wpół przebudzona znów szuka przy boku dobrze naoliwionej, niewidzialnej broni. Kto z mych przyjaciół zaufałby dziś jeszcze tym, których imiona butwieją na proporcach, ojczyźnie i Bogu? A jednak widzę, że z każdym dniem szybciej ulicą, niby okopem, z głową schyloną, wtuloną w ramiona biegną, jak pod obstrzałem, wciąż mrucząc słowa modlitwy o jedno prawo, aby polec w łasce.